Pathian bia kan rel colh ko lai. Kan tlangtar kuat khat Timote dal thum caang 15 binak lawng hi ka rel lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Cun pakhat rel chap ka duhmi cu kuat hnih Korin dal 13 caang riatnak. Kuat hnih Korin dal 13 caang riatnak. Biatak cu a ṭanh in dah kan ṭanh ko ti lo ahcun a doh cun kan do kho hrimhrim lo a si ko. Biatak Jesuh Khrih cu amah lei i kan ṭan dah ti lo ahcun a doh lei hi cu kannih nih kan i timh ding si lo timi kan tlangtar bawmtu ah mah caang khat te cu hun chap ka duh. Thawngṭha chung kan luh hlan ah lunglawmhnak le biaseherh dang tete siseh law tutan thi le nun ri kan si lio ah phungning le lamning hoih lo tiangin zalong tein i cawng i hram ko u tiah khonh nan ka pek. Cuticun nan ka chuah luhter i thla nan kan campiak. Pathian le nan thlacamnak thawngin kan khualtlawnnak hi thla thum le zarh khat bak kan rau i cu vialte chung kan caah dongcat lo thla camtu Khrihfabu le hawikom nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cungpi hi amah tein a ṭhu a dir, cun aa chokvak. Mah hi Rengkun dirhmun kan chim sin hi ka hi cu a vak rih lo. Falung pakhat fai hrawng a hlatnak ah hin voi khat cu zan riah kan va ei pi i amah tein aa chok aa let kho. Cun zinglei zanlei ti bantuk zong hin exercise ah i chok vak tuah kan ti e ti mah cu ti cun ṭhu dir kho le chok vak kho in Pathian le nan thlacamnak thawngin nan sin kan hung phan. Keimah zong hi Rengkun ka um chungah voi 13 kaa piah. Thla thum chungah kan har ka ti, ka paw e ka ti, ka thi e ka ti, he cuti kan ra lai, cuti kan ra lai ti lengmang si. Vei cungpi nak hmanh hin keimah he kaa piah deuh rua ka ti. Tutan hi nan thlacamnak thawngin dam deuh ngai cun kaa thei. Hmailei zongah hi hin cun ka va dam chih men ko lai ti hi kan hnabei i thla kan campiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun khua ka ruah tawnmi pakhat cu ka no lio ah keimah lo hin mi hi an si kho rua lo tiah ka rak ruah. Pastor rianṭuannak zongah zei pakhat khat tuah zongah hin kaa seihchia tuk i keimah lo hin cun tlamtling bal lai lo ti hi ka thinlung ah hin um zungzal. Rian pakhat an ṭuan khin i tel ve ka duh. Asinain ka hung tar deuhdeuh, ka hung tar deuhdeuh i Olive nan sin ka hung phak ka cu ka tar hnu si kha mu. Wei pension kan hal lio hna ah bia thazaang kan pekmi hna cu zei dah si tiah Khrihfabu hi pastor loin nan um kho. Pastor tu hi pei Khrihfabu loin a um kho lomi kan si ko cu, ṭih hlah u tiah hin vei pension kan hal lio hna ah khan pastor loin Khrihfabu hi um ṭhut khawh a si. Zeicahtiah zumtu paoh cu tlangbawi kan si ti kha kannih kan Baptist tlaihtleng ah um. Cun kan pawng kan kam ah HBA, CACC ti bantuk, Bible sianginn ti bantuk Reverend ṭha ṭha a lang in hman khawhmi tampi an um. Hi tluk a dam lomi le san a tlai lomi Khrihfabu thilrit men a simi hi tiah mah lio khan bia ka chim kha ka philh lo. Cu bantuk cun ka tar hnu i khua ka ruahmi cu keimah lo hin zei paoh hi a si kho dih ti hi ka no lio ka ruahmi kha aa linglet cang. Tutan khual ka tlawn lai zong hi ka fale ka naule nih sau mo rau lai ci vei hung tlung zau nangmah lo cun tuk rak tete ah kan in hlamnak a tampi lai an ka ti. Khi an bia khi kan chung a lut kho tuk lo. Cucu hrokhrawl si lih si a si kho tuk keimah lo hin ti hi ka theih. A taktak a thla thum chungah nan rian ṭuanmi he hmaan an thlak an ka kuat, video an zeih an ka kuat, ma hi kan ṭuan ni hin ma hi kan tuah. Ka hung tlung i nan inn le nan lo remhmi le voi hi ka thluak nih a phan lo. Nan ser hnu hmanh le nan ṭap hnu hmanh ah ka zoh i ka thluak nih a phan lo. Mah tiang cun a karlak ah Khrihfabu a hme bik in a ngan bik tiang he tiah Pathian le Khrihfabu ca nan rianṭuanmi ka hung hmuh tikah lunglawmhnak zong hun chim ka duh ṭhan. Atu zarh khat a tangmi te zongah hin he tiah khua caan nih kan onh tawk in cawl le cangh zong ziah anih khi tiah hlam awk um lo tein Pathian nih hi kum hratlinnak Jubilee kan i timhtuahmi te le HBA BM khualtlung don kan timhmi hi tlamtlin khawhnak hnga fale nau in nungak tlangval in nu le pa in kan dihlak te caan karlak zarh khat te kan ngeihmi chungah he tiah thlacam buin kan cawl kan caang rih hna lai ti zong thazaang pek forhfial kan duh rihmi hna a si. Kan tlangtar hi Rengkun kan umnak in kan nan thawngṭha le nan hla hi zarh khat hmanh tlolh lo tein kan rak ngai ve lengmang. Cungpi nu nih cokan rawl chuan pa na ngaih, amang nih ihnak khaan in a ngaih, kei nih vei mileng khaan in cuticun kanmah le phone cio in nan thawngṭha le nan hla nan thlacamnak hi kan rak i hrawm ve lengmang. I ka palh lo si ahcun Pastor Fidi le Reverend Tial Uk minung pahnih nih kan tlangtar hi nan chim cang rua tiah ka ruah i tlamtling ngai in an kan chimpiak. A voi thum, a voi linak, a voi nganak hrawnghrang hi cu a dang hmanh thlen hau te men lai tu hi. Cutluk cun tling te le fiang tein kan tlangtar hi voi hnih ka theihnak hmanh ah ka diriam ngai. Tu ah a voi khatnak ka dir si ve caah tlawmpal te ka hun chim ve lai i biatak timi cu Jesuh Khrih he tahchunhnak Jesuh Khrih he aa pehtlaih ning kha voihnih thawngṭha zongah kan theih cang. Cucaah biatak ngi hmiah chin cacawn bantuk siseh law biatak ngi hmiah chin Jesuh ti zong khin ti khawh khi a si cang. Thla kan cam tikah hin Bawipa zaangfahnak tein kan sinah kan umpi ko. Nangmah lo cun kan si kho lo. Ra law kan hnem, ra law kan bawm tiah hin Jesuh Pathian biatak kha kan sawm lengmang. Kan sinah um seh ti kan duh. Asinain hika Baibal cacang ah cun si ti lo. Amah biatak tu kha kanmah nih dirkamh kha a duh. Kanmah tu nih hei dirkamh lo ahcun rawhral phunphai dawh khi si. Kanmah tu nih hei bawmh ve lo ahcun hika Baibal cacang kan zoh si ahcun cu biatak Jesuh Khrih cu amah kan sin i a um lawng kha si loin amah kan sin i a rat lawng kha si loin kanmah zong nih hei dirkamh ve, hei ṭanpi ve herhnak kha hika Baibal cacang ah hin kan hmuhmi a si. Kan theih zungzalmi mah le biaknak cio hi upat a si i atutan zong Rengkun i thlathum kan vung caam tikah Kawl pawl an biaknak ah an i biatak ning he zing fatin loudspeaker te khi an put i hmai ah vai cuka zawn i phungki caah rawl pek a za cang nan sin kan ra ṭhan cang ti khin loudspeaker te khin an au silole dar khing te khin tum makhan an inn hmai te an hung chuak cio i buh tlawmpal te le meh tlawmpal a cheu kha cu sa hmanh khin ngei lo phakphek le chatani ṭukṭak te zong khi vai an phungki hna hmai ah cawl lo te den dir i thluachuah an pek hna i zing fatin bak mah cu ti cun kan inn hmai ah hin thla thum chung ka hmuh hna khua ka ruat i kei le ka nau bawipa le Jesu sana pa le sung sung hi zing fatin te i chok in tu zing ho dah lakphak a kan dang lai ti an ti na sa mek la nan kan ti sual hnga maw an nih phungki vial a cungai ning hal hna cu zing fatin kan inn hmai rak au lengmang hna cu lakphak dang lawng lawng a rawl hal lawng lawng a nan kan ti sual hnga maw hawi an e kan phungki an ra cang ti an i lawmh ning le don an i cuh ning le meh thaw hmanh an ngei lo nain an i panh ning le an sin te hung phak lai an i ngaih ning le an kheng tlaih ning le Ka hmuh tik na aw mah le biaknak ah mah hi tin pe rak ṭan ding si hi ti a thar khin ka lung a hung chuak. Cucaah Khrihfa zong kan biakmi Pathian hi a ṭhawng ko. Hohmanh teitu an um lo. Asinain ṭanpi bak a hau. Bawmh a hau. Hi kan tlangtar khi khi dirkamh a hau ve ti kha hi Bible cacang nih hin fiang tein a kan chimh, a kan cawnpiak. Kan ram hi ti bantuk a hung si hlan zoh u law thimnak a hung chuah tikah keimah ka fim, keimah ka za aa timi bak an i thawh cu mu MP i cuh dingah mihrut an i thawh bal lo cu. Mah le mah aa seihchiah bakmi keimah ka fim ngeih le chiah zong ah ka za fim cawnnak zong ah ka za uknak kong zong ah ka za aa timi bak kha an i cuh i asinain zeidah an chim zaangfahnak tein ka ṭanpi an kan ti si lo mei kha mifim pa nih dakaw kan herh cu nangmah le keimah mihrut sifak. Na ngai hi tama ram pakhat ah myone pakhat chungah keimah he kaa za ti bak i aa cuhmi hmanh kha nangmah le keimah mihrut kha zaangfahnak tein ka dirkamh ka bawm me ka pe tiah he an kan sawm bantukin kan Pathian zong hi Pathian a si kan ti nain kanmah nih ṭanpi dirkamh a herh ve zia kha kan Cathiang chungah fiang tein al awk ṭha loin kan hmuh. Tu zong kan biakinn i tu hnu kum zet dah kan sak khawh te lai. Ṭaih in ṭha a sami khi va zoh hna u law thir le tlakrawh le khi a fek fek hriam le nam tling tein an ngeihmi lengah zeidah nan va hmuh lai? Ruakung a fek lomi chungmu hmanh a ngei lomi ruakung ban tiatia hi an tlakrawh vanpang velchum ah khin ṭheng bantukin an sak lai. Zei ruangah? Tlakrawh innpi dir khawhnak hnga ding caah ruapum chia a hau. A fek lo bikmi chungmu hmanh a ngei lomi mah khi khi um lo cun zeiti hmanh in dot li dot nga in an sa kho lo. Mah bantukin nihin ni ah hika a tar bik ah ngun suipi kan ti hnga maw pa lei ah hrangdum pa hi tluk khuasik lakah meipung pawng te ziah an ṭhut ko lo tu zing hi zeidah an rak tuah an kumkhua he tuak hmanh u. Voikhat cu dum ngeitu pa nih raw phur phur khat a cinmi kha an ṭam kawm kulhnak ca ka va sat tuah lai a ti. A zoh a zoh i amah he ding te a vun tlaih i a namtong a vun i tlaih i a vun tuk hnik ah khan ai tiah rua phur kha a au ti si. Ai a ti a lau i zei ruang ah dah mah tluk cun na au ti. Ziah na ka hau hnik cu ta ti si. Ziah kan hau lai lo cu keimah nih kaan ci nih kaan herh cu ta ti. Maw ka bawipa rak ka hau hlah. Keimah hi na ka hau si ahcun hmai kum ah ruatuai a corhter ding fa a hringtu ding um ti lai lo. Keimah hi pei an nu ka si cu. Ka hau hlah. Ati. Aze. Mu cu bia ṭha si ṭung rua ka ngeih ti ṭung hnga lo ti a no deuh vun tlaih ṭhan i a vun tuk hnik ah khan rophur ropum cu a au ve ṭhiamṭhiam ti si. Maw ka bawipa ziah na ka hau hnik. Kei thamtham cu an ṭam kawm ah rak ka hmang law ka no tuk i ka rop colh lai. Vawlei na ka phun lai, ka e colh lai, ka rop colh lai, a ti ve. Ha. Dum ngeitu pa cu a ngaihchia tuk i a sia ramlak ah vai faihrem maw thing pum dang maw ka va kawl hnga tiah a ruat. A ngaingai ahcun rua umtu ning ah an ṭamkawm kulhnak ahcun a cangmi kha a tung a dirtu ah a ṭha i a no kha tlah ah a ṭhami si. An pahnih tein hman khawh a simi kha an bawipa caah hman an i siang veve lo. A si khawh lonak kha phetsolhnak an chim. Cucaah nihin ah Bawipa biatak kan dirkamh lai ti tikah hin pastor lawng rinh awk ṭha lo. Khrihfa upa lawng rinh awk ṭha lo. Kan nu le kan pa tiah hlanlio zumhnak a ngeimi lawng a ngah lo. Mino thazaang ṭhawngmi an si, anmah siseh ti ngah lo. Kan dihlak in tunai ah ruaphur kong sining ka hun chim bantukin Bawipa biatak kan dirkamhnak ah hin tar zong nih kanmah le dirhmun tein nu le pa zong nih kanmah le dirhmun tein fale nau mino zong nih kanmah le dirhmun tein cuticun Bawipa caah lungkhat tein kan dihlak dirṭi ṭanh dirkamh kha haumi a si. Motor zong khi va zoh u law seh hi bingen ti cun ze khe a ke hmanh ke kul te hna motor phunphun a chuak i mah khi khi motor mah khi tluk a ngan le thilrit a phormi khi chokai ah zei nih dah a dirkamh pin ka du chia dong khat hrawng hrang cemlung an ti ma cu eh kha mah khi tluk motor a nganmi le saumi khi sepiar pa nih zeidah a zuanpi nan hmuh innka na zuang lai cho kha cemlung hi cen te hi vai aa put lai khi zeitik dah hnu a tolh lai zeitik dah hin ka vai ka ka ṭhoh lai khi tluk i motor a ṭhawngmi le a nganmi le a seh thawng a thangmi khi thing hi tia te nih dawkaw a dirkamh ko cu. Cu bantuk cun nang le kei zong mi tampi cu Bawipa caah kei cu mihrut ka sia, kei cu santlai lo ka sia, cathiam lo ka sia, sifak ka sia, a ngah lo. Motor ṭhapi a dirkamhtu ah thingtan chia te si ko. Ṭeih in nganpi a dirkamhtu ah rupum chia te si ko. Cucu zeitik hmanh ah zumtu nih Pathian he kan i pehtlaihnak ah, biatak he kan i dirkamhnak ah, biatak he kan ṭanṭinak ah cucu na thinlung chungah zeitik hmanh ah philh hlah. Minung belte hi ka chim lengmang, hi ka fanau zong ka chimh lengmang hna. Khah party maw ngei lai u cih. Khrihfa upa maw anih khi va komh deuh hei ti bantuk le anih khi komh lo deuh kaa ziak lo ka rem lo ti bantuk ngei lai u cih ti hi rian kan ṭuan ṭi ka hin ka chim tawn hna. Minung belte hi thleidan ngei phun in kan i ṭanh si ahcun a rawk ṭha lo, a ṭha bak lo. Tu kanmah pali chung zong ah hin kei a ka daw deuh le bawipa vai a rem lo deuh le ei ti phun in nan kan kalpi citcet ahcun kan ngandam lai lo. Nan pastor te kan si i tahchunhnak ah an ṭam tuzing ah kei nan rak ka ṭhenh hnga. A hmanung ah cun nan an ṭam tlunh a zat hmasa bik ah ka sinah ra ti hlah u. Voi khat cio nan kan pek hlan lo kha cu ka sinah voi hnih i nolh hlah u. Kan pastor an si tiah nan kan dawt a si ahcun tu ka chim bantukin sungsung in nan thok si le a voi hnihnak cu Susana pa sinah kal u. Voi khat ah a zapi te hi zat cio ṭhen awk a tlak lo ahcun mah cu ti cun kan i ṭanh a ṭha minung belte hi. Cu lo i voi khatnak zongah sungsung, voi hnihnak zongah sungsung, voi thumnak zongah tiin pastor dang kha zei rel lo, rem lo phun in cu bantuk ṭhiamṭhiam in kanmah pastor te lei zong nih zeimaw seherh caan khua caan a ṭhat lio khan hei chim u si law thlacam i thawh tikah a kan dawtu innchungkhar ah va luh thleidan ngei phun in thlacam tiang i rianṭuan kha phun kha zeitik hmanh ah zumhnak le a dam bal lo. Asinain a hlei tein biatak ṭanh cu a ṭha tuk. A hlei tein mu zeidang lakah Pathian biatak a simi Jesuh Khrih hawi hlei tein ṭanhtu hi cu zeitik hmanh a sung lo. Mah cucu thleidang thiam u ti hi ka duh ngaingaimi si. Cucaah kan pu kan pa hna nih zei an ti ti ahcun biatak doh cu fei chuih he aa khat an ti. Fei cu a zummi din tein kan chuih si ahcun kan ke kha din tein a kan sawh ve. Fak deuh in kan lamh si le fak deuh in kanmah kha kan sawh, kanmah a dohtu kha kan fak. Cucaah hika kan tlangtar lengah Kuanhnih Korin dal 13 caang riat tunai ka hun rel kha biatak cu a ṭanh in dah kan ṭanh ti ko lo a si ahcun a doh cun doh ding a si lo tiah a ti. Nihin ah kannih Olive Tipil Khrihfabu nih tukum thluan chuak biatak a dirkamhtu si u si tiah tlang kan i tarmi hi nifatin te kan nunnak ah cemlung bantuk tein thingchia te kan si zongah rawpum chia bantuk te kan si zongah Pathian caah mi santlai ka si ti kha i ruat u si law cuticun biatak Jesuh Khrih a dirkamhtu nunnak hi ngei zungzal hna u si tiah tuzing caan ah sawm kan duhmi hna si. Chimtu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen.